Nah, kalau sudah terpandang Allahnya tadi, maka disitulah sempurnanya pandangan kita memandang segala sesuatu. Pandang Allahnya apa yang dilihat oleh mata. Apapun bentuk dan rupanya yang dilihat oleh mata, maka yang terpandang adalah Allah. Ya. Apapun yang dipandang daripada ranting, dahan, pucuk daun yang terpandang itu adalah bijinya. Ya. Jadi dari biji inilah munculnya segala yang wujud ini. Akar ke namanya, batang ke namanya, dahan ke namanya, ranting ke namanya, daun ke namanya, pucuk ke namanya, buah karena anda terpandang ini. Begitu juga lah kita memandang Allah itu. Bahwa segala yang wujud, segala yang ada, Itulah sebenarnya sebenar wujud nyatanya akan dirinya. Maka yang dirinya itulah yang dikatakan Tuhan. Namanya Allah. Jadi Allah itu nama daripada dirinya yang kosong itu yang sebenarnya. Sebenar Ini yang Tuhan itu Bapak Ibu. Yang gak bisa disebut tuh. Gak bisa lagi diceritakan Itu yang dia sebenarnya Jadi kalau disebut Allah Allah itu nama bagi siapa Bapak Ibu? Allah itu nama bagi Bagi dirinya diri yang mana? Ah, yang gak bisa disebut Jadi Allah itu nama bagi dirinya yang kosong Itu gak bisa disebut Itu dia tuh ah, ini yang rahasia diri Bapak Ibu. Inilah rahasia segala sesuatu. Inilah hakikat segala yang wujud. Itulah Tuhan itu. Ini yang makna innalillahi wa inna ilahir rajiun Itu maknanya itu. Sesungguhnya, alam dan dirimu itu berasal daripada dirinya wa Inna Ilaihi Karena segala sesuatu itu berasal daripada dirinya, maka tentu pulang dan kembali lagi kepada dirinya. Maka sesuatu itu kena asalnya daripada dirinya. Sesuatu itulah yang disebut namanya ujudullah. Sesuatu itu yang disebut namanya dengan ujudullah. sesuatu itu yang sebut namanya wujudullah. Wujudnya al, Ujudnya Allah. Nah, sekarang sebelum kita gunakan bahasa sesuatu, sebelum kita gunakan bahasa alam, sebelum kita gunakan bahasa makhluk, nah mana yang dikatakan sesuatu alam dan makhluk itu yang sebenar-benarnya yang dikatakan wujudullah. yang dikatakan sesuatu alam dan makhluk yang sebenarnya, benarnya yang dikatakan wujudullah itu itu adalah nur ini dia ini nur inilah yang disebut namanya sesuatu itu ini yang disebut namanya alam ini yang disebut namanya makhluk itu yang sebenar-benarnya maka alam sesuatu dan makhluk itu itu adalah wujud nyatanya akan dirinya yang kosong itu. dalam pemahaman kajinya untuk melihat yang kosong lihat kepada yang wujud ilmunya tuh untuk melihat yang kosong lihat kepada yang wujud karena yang wujud itulah sebenarnya diri yang kosong itu, Kenapa yang wujud itu adalah diri yang kosong? Karena yang wujud inilah sebenarnya berasal daripada yang kosong. Yang wujud inilah yang dikatakan wujud diri yang kosong itu. Di sinilah Ustadz katakan tadi bahwa yang wujud itu berada di dalam tiada. Itu bahasa kiasnya aja tuh. Segala sesuatu itu berasal daripada tiada. Sekalian alam itu berasal daripada tiada. Kenapa sekalian alam, segala sesuatu yang wujud dan yang ada itu berasal daripada tiada? Karena segala sesuatu yang wujud dan yang ada itu, itu sebenarnya kenyataan daripada diri yang tiada itu. Nah, diri yang tiada itu, itulah diri yang kosong itu. Diri yang kosong itu, itu yang diri Tuhan yang disebut namanya Allah. Allah itu nama diri yang kosong. Allah itu nama dia nggak bisa disebut. Allah itu nama diri yang kehampan itu. Itu maksudnya. Nah, dalam bahasa kiasnya tadi, ah, ini yang, yang biji dari itu. Ah, Yang biji. Tuhan itu yang satu titik itu. Tuhan itulah asal segala sesuatu yang ada itu. Nah, ini yang dipahami. Karena dia ingin dikenal, dia ingin diceritakan, ya, maka dia mentajalikan dirinya, itu bahasanya. Dia menampakkan dirinya. Jadi penampakan dirinya itu itu yang disebut namanya dengan nur ini dia. Sebut namanya dengan nur. Karena nur itu asal daripada dirinya, maka disebutlah namanya Nur Ilahi. Karena nur ini tempat memandang wujud dirinya, maka disebut namanya Nur Muhammad. Maka Nur Ilahi dan Nur Muhammad itu, itu tiada lain adalah dirinya sendiri. Disitulah dikatakan Nur Ilahi dan Nur Muhammad itu kenyataan untuk memandang wujud dirinya. Bukan dua itu Bapak Ibu. Satu itu penyampaiannya dua, penyebutannya dua. Tapi yang disebut dari yang dua itu hakikatnya adalah salah satu. Satu dia. Nah kalau dijelaskan, ya, yang Nur ini ini yang dikatakan namanya dengan sifat sedangkan yang kosong yang tiada yang hampa disebut namanya ah, ini yang disebut namanya zat sifat itu ada di dalam zat nah begitu dia ilmunya tadi itu sifat ada di dalam zat jadi sifat itu ada karena adanya zat Kalaulah sifat itu ada kena adanya zat, lalu siapa sifat? Sifat inilah kenyataan untuk memandang zat. Jadi diuraikan dia dalam penyampaian gaji, nyatanya zat karena si sifat nyatanya zat itu karena sifat, zahirnya sifat itu karena zat. Memahaminya Bapak Ibu. Sebenarnya yang nyata itu sifat atau nyata itu zat zat itulah yang nyata ketika dia nyata maka disebut Sipat. sifat dia baru zahir ilmunya lalu mana yang dikatakan dengan zat nah, ini untuk menjadikan ilmu yang disebut zat itu adalah sifat zat yang disipati itu dia ya, saya ulangi lagi untuk menjadikan ilmunya mana yang dikatakan zat yang dikatakan zat itu adalah sifat zat yang disi disipati nah, sifat inilah sebenarnya sebenar wujud nyatanya zat itu yang sesungguhnya